मैम ना फेट लॉस ओइनिंग बतारी ngasi video se last page view adudi ngasi मैम दा 3 important tips ka share tawsagani adudi sigi tips se मैम ना follow to bataraga di fat loss goal do yang ne achieve tawngoni adugi मैम ngasi video se last page view aduga ai channel se subscribe tawiyo aduga notification bell jo press tawiyo adudi aina video thangat paga मैम notification bell press tawda bataraga di adui video do ubo phangoi adui notification bell se press tawiyo muscle gain oira fat loss oigera ko yam matau tari se calories adugi aham be tips se calories deficit adudi akoina noma da burn doriba calories adugai ki wat na hoi calories consume tawgoni ko fat loss matamda adudi akoi yakjang de han dai noi bani na han dai fat store taw lai bani adugi fat to tap tawna ba damak adugi fat to use tawna ba damak ko calories wat na use tawgoni example na hai ba da akoina noma da physical activities taw matamda calories 2000 ka burn taw ren kalo do tar de akoi 1500 na 1700 calories consume tawni aduga magi wal horiba 300 na 500 calories to akoi ki store oil fat to use tawna bai damakta akoi wat na calories consume tawni aduni aham bai ki tips se calories deficit second important tips ni adudi akoi na consume tawriba is sugar amasung salt adi han akoi na fat loss goal follow tawde matam season rakpa sugar amasung salt to half to view adudi akoina nomora 2 spoon sugar natraga salt consume to patare 1 spoon da akoi use to no bana view adu sugar amasung salt animak se fat loss matam de akoi aksang da fat loss ohen bangam de adu damak ta mem cha tak pataraga su hamba da nomora glass ni tak pataraga su sugar do tangai tangai happy adu natraga jari sugar ignore to be amasung salt ani se mem na control to pataraga di aduga diet to follow to bataraga yam line akoi fat loss ki goal to achieve tawngoni aduga sugar haiba se akoi cha takpada hapodo du katang nate sugar haiba se akoi ki cookies biscuit cake sing was ignore to view aduga packaging pot sing se aduga ma'am na karam ban diet follow tawni akoi fat loss oin bada haiba taraga di ma'am ai channel da changa yengba yagani plus description box amasung mataki I button ja click tawraga so ma'am fat loss kin diet plan amasung my workout ani ba yengba yagani last but not the least adudi akoina cardio adudi cardio haiba se koina gym da chalaga treadmill la chain bada bu cardio na te walking lay jogging lay running lay na traga jaga am ta ko running to ba sing sing bu cardio ko wi adubu akoina fat loss when matam na no moda weekly the 3 to 5 time cardio to ya gani adudi akoina empty stomach ka tawro na kana ni 3 to 5 time adudi akoi ai ngonta da empty stomach cardio to view running walking jogging sing was any cardio se ko yeto baya gani aduga akoi weight exercise to ni wata su du mathang to baya gani plus akoi weight exercise to walorega cardio treadmill chamber na walking na jogging su to baya gani adudi akoi fat loss matam da 3 to 5 time akoi week the cardio se use to view aduga akoi yam mathau tai se akoi matam prong ta akoi haksang se hydrate thamba aduri matam prong ising se consume to view 4 to 5 liter gi manung da akoi ising consume to view aduri akoi fat loss wan matam da akoi ising jam mathau tai aduga मैम ना करम वर्कआउट तौनी जिम द तौबा दारगदी आइबा तारगदी मैम आई चैनल द चंगा येंबा यागनी नत्र को जिम द सु अखोय वर्कआउट तौबा यागनी ngasi सी वीडियो से मैम द खंगानिंग से सी इंपोर्टेंट टिप्स सिंग से फॉलो तौबा तारगदी मैम ना लाइन अखोय फेट लॉस की गोल अचीव तौंगनी अदुगी मैम ngasi वीडियो से सोयदना शेयर तो बिरमु अमसु आई चैनल सब्सक्राइब तौदबा तारगदी सोन सब्सक्राइब तो बिरमु एंड एनी हंगनिंग बलेगा सु प्लीज कमेंट तो बिरमु थैंक यू